Ano? Mahilap talaga itong baboy ramo. Oh. Sige, kaduro ka natin na dyan. Doon. Sige. Sa paa ang huli. Oh. Buhay mo ano ron, Rubid. Yan, pauli ko na lang. Yun. Oh, yun. Ulihin na lang. Pabalik ka. Sige ba? Lusog na sa iyo. Dan, nangibarga. Yun na. Naku, na. Karoon na, isik. Karo talaga idik. Karoon lang tanang isik. Diyan lang nga na. No, sige, abulin na ninyo. Yan. Pinabol ko na. Ayaw mga kano sa ano. Yun. Pinabol na nila. Natakot kasi. Yan. Sige. Sige. Bigyan ka nun eh. Uy. Bakit na yung malaki? Sige, mapaulan na yung nahon. Oh, yun. Siluin nyo. Hirap pa ano tong baboy ramo. Oh, yun. Sige. Yun. Oh. Yun na. Yun na. Kahilap. Ayaw mano pala to. O dito, abang. Abang doon. O diyan. Aro, lalaban na. Para mangabol na yan. Iba dito. Sakyan mo dyan. Dito iba. Oh. Yan. Oh, noy oh. Wakan mo. Sa pandakma. Damar. Sa pandakma. Okay, yakaw. Sa pa. Yun. Uli. Nangabol. Talagang lumalaban sa tao. Nakaig lagi, Dan. Oh, sige, yan. Oh, buti na uli. Lagay sako. Oh. Sako. Ha? Danlog. Sako. Oh, buti na uli rin. O, yun. Pasok. Uy, Dan. Oh. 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 Oh, sige, lagay. Hindi mamatayan? Daw adlak kanta na. Hindi daw. Ikagat ka? Ura man na. Ara. Alam dito na, ara tanang naabot. Ano alagi karon nan limpyo eh. Ugasan karon. Yun. Yun, yung maliit. Yun, nilipat ko sila sa malaking area. Nawala yung maliit? Ay, malaki. Pwede na laki, ano? Yung buntes? Hindi ka lang, ay? O sige, dito na lang muna yan. O tara. Saka na lang yun, ipauli kay Pimar. O sige.